Un crocus surgit. Funambule. Feu et lait. Funambule elle était. Le cordon ombilical coupé, la mère la nourrit. Elle s'éloigne, doucement. Elle lui tend ses bras. Le père aussi tend les bras. Dandinement de l'enfant, couronne de roi trop lourde. Premier vocable sur le fil, balbutiement espagnol, rond comme les ventres où se nichent les bébés. Balbutiement français, élégant comme le long corps voûté du père sur le piano. Plus tard, sur le fil du rasoir, elle penche trop d'un côté. L'icône chute et se blesse. La lignée des femmes l'aide. Sur la vase de l'eau verdâtre, elle ressuscite un nénuphar et reprend racine la femme phare. Des fils blancs parsèment son chignon. La corde s'assouplit. Sa peau aussi. La corde devient courbe. Les pas se font plus lents. Son regard de plus en plus profond, aussi jeune que son sourire, demeure. Elle perd le fil de ses idées. Le tic-tac de la pendule est scan d'une musique où les minutes sont éternités et les songes se déploient sur des territoires illimités. Aujourd'hui, le fil et le corps sont réunis, les cendres sont éparses. Elle déambule au gré des vents, entre l'Est et l'Ouest. La lumière apparaît. Lumière. Sous un franchi panier centenaire, une goutte de rosée sur une feuille tendre. Le soleil décoche une lueur sur cette feuille. Scintillement dans les prunelles des enfants suite à l'éclairage de la première ampoule. Lampions multicolores sur les tables, dressés de nappes et garnis de mets. Mômes ravis, plus laissés pour compte, enfin délaissés de leur oripeau et entourés de bras audacieux. Sentiment universel. Macarette, miroir topaze, 3 palmiers s'y regardent, éblouis par le soleil. Canción andaluza. Grito ahogado en la tierra descuajada. Grieta donde se estremece el olivo atormentado. Caserón de blancura y de hierro, iluminando al geranio descarado. Charribari de niños despojados en las callejuelas. Sombra y frescura sobre el clavel del galán. Sirena del crepúsculo, las aceitunas ya sangraron. Surgió el espíritu de la fiesta.
se oye una voz profunda. El cuerpo de una bailarina se contorsiona y vibra bajo el claro de luna. La guitarra llora. Disfrazarla, imposible. La pobreza se desviste, el alma andaluza se desgañita, trocando las penas por las castañuelas. Alegría negra y volante rojo yacen esparcidos por el suelo, ahogados. Todo está roto en el mundo, solo queda el silencio. Scintillement. Me porte vers toi une marche après l'autre. Je monte jusqu'au dernier étage. Peu à peu, comme monte la sève printanière au tronc, enflammant mon majestueux désir. Les voisins m'admirent comme ceux qui me découvriront allant à l'hôtel, en blanc, vierge de tout amour illicite sauf de celui de ta main du peuple que des générations d'aïeuls te léguèrent et que tu utilises pour blesser avec ton crayon, empoisonnant les pages blanches pliées comme des cocottes en papier qui volent avec tes poèmes vers le monde. Poète interdit, tu pries pour moi et avec tes vers tu me convertis en pécheresse. La dernière marche sans la forêt et le cep. La lumière de la lucarne déchire le toit et j'arrive, humide par le souvenir de ton baiser, au vestibule de ton âme. Instant divin. Pomme. En vide interdit, la pomme rouge croquée, paradis perdu. Dégustation sur 5 sens. Première bouchée. Beauté éblouissante. Son regard se tourne vers elle. Ses yeux s'humidifient. Des larmes coulent et tracent des chemins variés. Le regard se fige. Le goût salé des gouttes devient sucré au creux de sa bouche. Il déguste chaque larme. La salive s'en mêle, la rondeur s'étire et la larme coule tièdement dans la gorge. Deuxième bouchée. Elle est comme une fleur qui vient d'éclore, le matin, très tôt, avant que la chaleur n'excite son parfum dense. Sa peau satinée, presque violette, dégage des senteurs épicées. Des gouttelettes de rosée traînent sur ses cheveux jais. La tige, ondulante, sans épines, a des pores aux effluves citronnés. Troisième bouchée. Ses lèvres cramoisies crient l'instinct carnassier. Des sons magiques, graves,
Ensuite, plus d'eau chatouille son oreille. Le lobe frémit, les boucles d'oreilles tintent. Sa voix d'alcôve l'appelle. Il n'a pas peur. Les sons l'entourent, il se sent protégé. Il la suit comme envoûté par le flûtiste d'Ameline. Quatrième bouchée. Glycine entortillée à sa colonne. Ses seins pointent leur bout à travers le tissu rugueux. En dessous, plusieurs textures de plus en plus fines. Leurs doigts explorent miette par miette leur corps. La chaleur des caresses sur les corps fusionne les âmes. L'oiseau du paradis déploie ses ailes et s'envole. Cinquième bouchée. Envie de mordre la figue juteuse offerte. La peau fauve laisse découvrir la chair rougeant parsemée de pépites ocre étincelantes. Il trouve l'antre, rose violent, point culminant des cataractes jaillissent. Elle sombre sur lui et le zèbre des traits sépia. Il lèche jusqu'à la dernière goutte. Des creux séchés, il en équime le sel jusqu'à satiété. Dernière bouchée. Envie de recommencer. La mousson. Mousson après le silence dans une partition de musique. Souffle sur la chaleur poussiéreuse. La rivière, comme une passion, inonde. La couleur verte des rizières grandit. L'odeur des fleurs embaume. Et cet amour, l'amour, cet amour à la couleur verte, il grandit aussi. C'est la mousson. La lune baigne les rives de lumière, ils nagent. Leur nudité brille, s'aimante. Cadence du riz dans la terre fertile. Les racines s'enfoncent dans l'eau et la terre. Cet amour en lui, c'est elle. Il repique le riz, ses mains entre terre et eau. Il se faufile en elle, renaissance. Sarika. Sarika du soir, sur baobab tortueux, vers cardamone. Attentat. Rouge passion, froideur du bleu. Les amants parmi les fleurs s'appuient sur un mur gris. Corde de pendu.
Mains autour des visages. Rouge passion, gris du mur, regard mélancolique. Un adieu entre le rouge et le bleu. Les fêtes. Bond majestueux des chevaux en suée dansant sur les pattes arrière. La foule se mire dans les croupes mouillées au son de la fanfare et des rires arrosés. Pour les cavaliers, habits Renaissance. Ils sont paysans, dignitaires de haut rang. Les plus hués sont les ecclésiastiques, comme si l'Espagne expiait ses fautes, faute d'avoir trop aimé l'Inquisition et ses juges. Puissance des bêtes les plus nobles pour expulser la férocité humaine. Danse où l'homme se mêle à la bête, signature d'un pacte sanguinaire pour une nouvelle paix éphémère. Il faudrait repeindre l'arc-en-ciel. Le sud et le nord, arc-en-ciel de l'amitié, lumière astrale. Camailleux des femmes. Don de lait, femme solidaire, enfant sauvé. Générosité, larmes et résignation, mater dolorosa. Oripeau cousu, humanité habillée, fil, aiguille, femme. Fruits odorants cueillis des beaux arbres, femme épanouie. Collier de perles, barésie, talons aiguilles, parfum de femme. Homme nu-tête, femme voilée, fautive, amour harmonieux. Limite. Vous m'empêchez d'être Dieu, mais j'existe. Limite de genre, femme, fière d'aimer l'homme et l'enfantement. Limite du temps, l'âge, moment de pleine puissance sans la torture des 20 ans. Limite de santé, énergie, quelques sonnettes d'alarme pour préparer l'avenir. Limite physique, le corps, dimension qui enracine. Des rides, de pleurs et des rires. Limite sociale, étrangère, bonheur de la différence et d'originalité créatrice. Je vous prends toutes, mes chères limites, pour être humaine, côté obscur, côté éclairé, aux quatre coins de mon cœur. Protégez-moi de moi. Le vent, des bœufs décornés, feuilles en espirale, le vent vole tout.
miroir. Miroir, divin miroir, que vois-tu de moi? Narcisse, perle noire, capucine, petit Loir. Mon autre, toi, mon homme, roi, glycine de mon perchoir. Terre, mer, ouchoir, fécondé, mon valoir, offrande du pochoir. Graine signée, au revoir, déesse par l'exploit. Écriture sur bois, envolée du désarroi, pour ébaucher l'illusoire de ma vie, l'octroi. Le baiser. Tous les jours, un rouge-gorge se fracasse sur la vitre de sa fenêtre. Assidu, têtu, il se heurte avec le rythme d'un métronome, jour après jour. Elle ferme les rideaux pour donner du volume à la vitre. Mais de toutes les façons, il se fracasse. Donc quichotesque ou inconscient? Ce matin, elle a décidé de lui ouvrir la fenêtre. Elle ne supporte plus la vue de l'oiseau blessé. Il entre d'emblée dans sa chambre et s'est posé sur la commode. Il s'est laissé prendre dans ses mains tièdes. Les battements du cœur de l'oiseau se sont harmonisés aux battements de son cœur à elle. Elle lui a donné un baiser sur la tête et le rouge-gorge est devenu un prince majestueux. Il lui a dit « À tes côtés, je ne mourrai pas », tels les deux gardénias du poète. Le nid. Un petit oiseau se fracasse sur la vitre, débusquant son nid. La magicienne. Alchimiste, elle transforme sa cage noire en cage dorée. Elle trace à l'encre bleue des mots sur des feuilles d'un blanc immaculé. Elle en fait des cocottes en papier. Les oiseaux vont s'en aller entre les barres anthracites, là d'où ils ne reviendront plus. Toutes les histoires des ancêtres de la chaîne familiale féminine, les couches de soumission colleront sur le papier et gros comme des pigeons. Les oiseaux s'envoleront là d'où ils ne reviendront plus. À chaque fois qu'une escadrille partira, les barres s'empourpreront d'or. Quand enfin elle s'apatriendra, la cage sera tellement belle qu'elle ne dira plus jamais « Je m'en vais ». L'amour fardé. Écriture sur bois, feuilles tissées de lettres et virgules pour l'amour effacé. Lait en rute, elle l'enterre. Seul le brame du cerf déchirera le ciel dans un cri. Poème d'amour cristallin.
et virgules. Écrits sur le sable, les mots sont léchés par les vagues. Ils s'évaporent s'aggravant sur les nuages. Enfermés dans les gouttes de pluie, ils se répandent sur le sentier où le marché devenant chemin troque ses pas en poésie qu'il dispose dans mon cœur. Reliquaire. Coule une rivière figée. L'humus agace le nez. Le concert ascendant des oiseaux dégringole. Sérénité du paysage teinté de blanc, perle secrète de ce cœur en berne. Le bois crisse. L'empreinte trace sur la neige la cicatrice de l'âme éperdue. Passion enfermée dans le reliquaire de cette cathédrale façonnée par la forêt. La mer. Une tache ocre souligne la mer, une petite voile la traverse. Un cerf-volant s'ébat avec les courants d'air. Une ombre noire gagne sur l'ocre, mes yeux s'obscurcissent. Lui, l'ange, doit déployer ses ailes, il doit conquérir le soleil sans s'y brûler. J'ai aspiré son talent, je dois le lui rendre. Il m'a réveillé du sage repos dans lequel, de solitude, j'ai sommeillé 100 ans. Il m'a nourri de sa sève, j'ai lissé de blanc ses plumes. Une mouette s'amuse, pirouette de trapéziste. Piquée dans la mer, elle se noie, je m'effraie. La goutte. Dans l'écorce du vieux chêne pleurait une goutte de sève glissant sur le cœur gravé. Impossible de lire les prénoms. Ils n'étaient plus éternels car la vieillesse les avait usés. Le cheval galope à travers la forêt sur une terre d'automne ocre et rouge. Drapeau au sol couvert de boue. Tranchant dans l'avenir, je le fustige. Le pied à l'étrier, je médite. Vais-je échapper à ma destinée ? Je vais fuir et traverser la réserve, trahissant mon être et l'autre. Le sang sur le blé fauché anoblit mon cœur en berne. Remords. Je tire sur la bride sans bruit. Je décide et je reste. Sous les étoiles, le cimetière. Ce cimetière, ces pierres meulières, ces tuiles qui achèvent les murs posés là depuis longtemps. Superposition de cadavres et tombes abandonnées.
odeur de terre bêchée pour le nouveau mort du village. Ils se sont aimés dans cet humus, protégés par ces chaînes qui donnent de l'ombre aux morts et chauffent la neige sur ces tombes. C'était hier, il y a longtemps. Ils se sont aimés sur cet humus-là, sous les étoiles. Hier, ils avaient pirouetté, léger, écrasant de leur amour Horty et Violette. Violet, ses yeux à lui. Exténuée, elle s'était appuyée contre le mur, sa main dans le lierre qui grimpe tout le long, sauvage, accrochée au mur. Comme elle, sauvage de lui. Hier, une de mes anges les avait surpris chantant l'hymne à la joie. Aujourd'hui, ils déambulent jusqu'au nid niché sur la sépulture du grand-père. Demain, les oisillons se nourriront de cette terre fertilisée par l'étreinte. Hier, les fleurs sur les tombes étaient multicolores. Aujourd'hui, elles sont fanées. Demain, poussière. Ils étaient éclairés par la pâleur de la jeunesse, la beauté des fruits interdits. Ils se sont aimés frénétiquement à côté de ceux qui reposent. Revanche. La lune, hier, aujourd'hui, demain, tenace, cadence le temps de la vie, de la mort, de l'amour. De cet amour commencé à la plénitude. Elle est belle sur ce mur sombre. Il la veut encore, il recommence. Elle devient la fougère et la coccinelle qui s'y promènent. Hier exténué, il lançait à travers les grilles en fer forgé un regard complice sur ses âmes en paix. À demain. Ce fut le printemps. Les canards avaient cancané dans la même communion. La chasse d'automne les avait tués. Aujourd'hui, il dispose une botte de marguerite sur sa tombe à elle. À l'automne, le brame des cerfs déchirera son cœur. Naissance. Sous les étoiles du cimetière violet, l'amour est né. Amaryllis. Dans la serre à l'humidité chaude, au bout de leurs tiges nues, les amaryllis dressent leur tête fière. Elles sont deux, mère et fille. Elles sont étincelantes. La même sève pour chacune, rouge puissant des corolles, pistil à la lumière divine. Bouquet à quatre, dévasté. La rosée a dévalé les baignants d'amitié. Orphelines, elles se sont soudées. Aujourd'hui, c'est leur faute, c'est leur fête. Les amaryllis se contemplent et les autres fleurs s'épanouissent de ce regard. Le soldat de plomb. Un soldat de plomb est parti un matin très tôt.
La mère, le cœur serré, lui a dit au revoir. Le mouchoir qui a séché ses larmes volait au bout de ses doigts comme une colombe blanche qui veut s'évader. Le soldat a rejoint son bataillon à vive allure, accompagné par le son du tambour qui bat le chant de guerre. Vaillant, il marche vers la bataille qui va libérer son village de l'oppresseur. Des voix venues d'on ne sait où l'appellent, suppliantes. « Ne te bats pas, petit soldat de plomb. » « Mais moi, je suis courageux, j'ai envie de me battre, dit-il. » Les voix descendent dans des tons plus graves pour lui demander d'arrêter et de penser aux tristes conséquences d'une guerre. « Comment faire ?» demande le soldat. « La musique de la guerre me conduit irrésistiblement. Tu es le plus petit, certes, mais nous allons te prêter la force de nos voix et tu réussiras à faire entendre la réconciliation. » Le soldat de plomb s'est dit que les voix avaient peut-être raison. Et enfin arrivé sur un champ de blé, aidé par la musique des voix, le soldat s'est planté entre les deux armées et a chanté l'hymne à la paix. Les oiseaux traversiers se sont joints à lui. Comme ensorcelés par ce magnifique concert, les hommes se sont apaisés, presque endormis. Ils ont écouté durant des heures. Quand le silence a rejoint la nuit, comme par enchantement, plus personne ne pensait aux hostilités. Chacun est rentré dans sa chaumière, embrassant femmes et enfants, leur promettant de ne plus jamais faire la guerre. D'une tête brune à une tête blonde, chaque baiser rentre dans les rêves. Des sourires aux anges illuminent les visages endormis dans une harmonie céleste. Capucine. Grimpe sauvage, capucine coquine, tapis orangé. La voix de Fallujah. Le voile de Jasmine tombe. Il la déshabille comme on habille une vierge espagnole avant la procession. Il étend sur les draps froissés. Ses mains guidées par l'arôme cannelle que dégage sa peau à elle. Il lui a plissé le regard d'un rideau de tendresse. Livrée, elle déguste la cadence des doigts de l'étranger qui effleure la partie la plus intime. Il attise son tabernacle. Les cataractes qu'elle lui offre le font jouir à son tour et s'assèvent, celle qui est proscrit. Endormi sur sa poitrine, le Marines rêve d'elle. Elle rêve des lèvres charnues qui viennent de la mordre jusqu'à la duper. La nuit protège des pas fanatiques, qui eux n'épargnent personne.
À l'ombre du figuier. Un rayon de soleil s'est posé sur le figuier. Son torse d'athlète, à la nudité claire, repose sur le tronc. Ses pupilles dansent sous ses yeux fermés, laissant les rêves défiler à l'allure de sa jeunesse. Une branche laisse filtrer un ruban du soleil sur son épaule. Je me prends pour le soleil et me bats avec l'impulsion du vent pour balayer le contour des feuilles qui s'y dessinent. Le jeu d'ombre croque sur sa chair de demi-lune à la blancheur laiteuse. Ma chaleur douce frôle, encercle chaque grain de l'épiderme. D'un cercle à l'autre, les années de lumière et de velléité s'écoulent comme le gourmet distille jusque dans la glotte chaque gorgée d'un nectar insolite. Ma caresse, moins suave, épouse la rondeur de la carrure. Je suis envieuse du papillon qui s'y dépose. Ses ailes se déploient dans une danse incessante, à pas de la noce. J'attends mon tour. Je l'effleure à nouveau. Quand mes doigts parcourent cette partie de sa chair, un saisissement me retient. L'innocence du dormeur réverbère sur mon crime. Une brise se lève et sa peau se hérisse, bleuie comme la couleur de ses yeux pâles, et se mêle au doré de son duvet, imperceptiblement dressé. Soudain, des nuages engorgés de noir galopent à la poursuite d'une quête insignifiante. L'orage éclate et les filles engorgées de soleil sont arrachées de l'arbre, s'abîmant sur terre. Des taches de sang violacé se dispersent avec parcimonie. Les grains se resserrent et comme la crête d'une vague, l'épaule se soulève. Le froid le réveille. Étonné, il me demande pourquoi mes yeux sont mouillés de l'intérieur. L'œillet. Un œillet fané, éventail fermé. Le silence tombe. L'ange. Deux amants se regardent tendrement, assis sur le banc face à la cathédrale. L'ange, couleur amande, les regarde à travers le bleu du vitrail. Dans leur regard se lit l'envol de leurs âmes. L'ange a un pansement au cœur, figé dans cet amas de verre et de plomb. La puissance de la crispation fissure le vitrail et le sertit lâche. La rosace éclate en 1000 morceaux. Des badauds s'approchent de l'amoncellement de cristaux. Une petite fille emporte l'ange resté intact. Il paraît sourire au paysage qui défile devant lui. Il vole enfin. Et le plomb est devenu plume.